يا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, ulun hormat, mudah-mudahan kehadiran Allah Ta'ala meridhai kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita di suasana mendekati tengah malam ini, kita masih antusias untuk berkumpul di tempat ini. Masya Allah, waktu sudah menunjukkan jam 11:30. Hanya ceramah loh, ceramahnya tengah 2 jam. Yang berapa hanya memulihkan. Alhamdulillah, di tempat ini terlebih dulu ulun minta maaf karena keterlambatan datang, karena ulun kada ingat bahwa hari ini ada jadwal manasik di Banjarmasin, mengisi acara manasik tadi pagi dan sampai siang dan seterusnya. Dari keluar pagi-pagi ke Banjarmasin, balik lagi ke sini, acara di Talaga Salaba, di Kutai kecil tadi, hanya ke sini. Jadi saraba ngalih lah kayak itu. Yang penting dikabulkan berataan, hendak membatalkan orang demau, kami jurah udah biasa dia berataan. Aja nah, aku boleh. Alhamdulillah, malam hari ini berataan kita kawan untuk bersama-sama memeriahkan, dan insya Allah kita ikut andil dalam penyempurnaan ini masjid yang ada di. Hadirin sekalian, ketika kita dihadapkan dengan waktu atau situasi dan kondisi yang posisinya lebih afdol, contoh misalnya waktu kita berada di Masjidil Haram, maka amalan yang paling utama adalah tawaf. Ketika kita kecuali tawaf itu, lalu kita sembahyang yang lain-lainnya. Cuma tawaf itu nomor 1. Itu sesuai dengan tempat dan keadaan. Saat di Ramadan kita dihadapkan dengan Ramadan, maka amalan paling utama tentunya puasa, baca Quran. Nah, hari ini, malam ini, kita di sini memerlukan dana. Maka kadada amalan nang paling afdol, nang paling utama andil dalam mengginii penggalangan dana. Karena dihadapkan dengan keadaan ini. Nih, masjid perlu duit, masjid perlu dana, maka amalan malam hari ini yang paling utama mengeluarkan duit gasan bantu masjid. Kadada lagi dah amalan lain lebih bagus, tapi saat masjid perlu duit, mengeluarkan itu gasan kebaikan. Ketika Allah Ta'ala menciptakan tangan, ada baik, ada jahat. Lomba-lomba berbuat kebaikan. Lomba berbuat kebaikan. Siapa di antara kita nang tak banyak kebaikannya daripada yang lainnya? Wujurakan niat kita supaya dalam lillahi ta'ala, jangan ada karena yang lain. Ketika kita dihadapkan dengan keadaan ini tadi, maka tentunya kita harus mengeluarkan harta yang telah Allah titipkan kepada kita untuk membantu syiarnya Allah. Sedekah kita biasakan di dalam hidup. Yo, buret. Terus
Ada 3 amalan yang bisa dipastikan bisa membuat seseorang menjadi kaya raya. Catat baik-baik. Ada 3 amalan yang insya Allah dipastikan bisa membuat seseorang menjadi kaya raya. Hendak hendak sugih lah. Hendak sugih apa kada? Hendak sugih apa kada? Per, hendak sugih ke per? Wadai sahotiakan. Entarela perana maawar jalan pian. Nenda di baru nyamuk. Anjir. Banyak supir buah ayam. Suge barataan hendak suge hendak kada nang ya manusia kada normal wara jurang kau hendak ke jurang suge kada aja aku miskin gitu ya tuh orang tuh berarti ada apakah kayak itu nah ada rata-rata keadaan manusia bila ditakuni hendak sugih apa kada jawabannya pasti sugih karena memang sugih itu dasar nyaman kada jadi orang sugih nggak maulah rumah mewah kawa nukar mobil mewah kawa berbagi zakat kawa naik haji kawa sarba kawa iya tunjuk ke ini hija pasian orang karenanya sugih tapi kata kawapang jadi sugih itu simsalabim abrakadabra kata kawa ada usaha nah harus kita gawi ada usaha nah ya Allah dipastikan bisa membuat seseorang menjadi kaya raya. Apakah amalan yang 3 itu? Apakah apa ya? Mau tahu apa mau tahu banget? Mau tahu banget. Lebay lo. Ya siapa ngaran nih kamu? Ferdi. Saya kong nih bang. Awaludin. Udin yang pertama berarti lah. Udin yang pertama namanya Awaludin. Apa lagi? Kamarudin. Oh, jawabannya. Kan bisa membuat seseorang jadi kaya raya. 1. Amalannya bangun setiap malam di 1/3 malam yang terakhir. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Ba'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Sebagian malam hendaklah engkau bertahajud. Tengah malam bangun tahajud. Tahajud insya Allah nih pacang diulah Tuhan jadi orang sugih. Bangun kada malam tadi? Bangun bakal meh waraah. Ngendetangnya sembahyang kameh waraah. Ada nang bangun sanuhan mai teh HP wara batutong mai teh ada kada chat dari ayang nih. Banyak guring lagi. Guru kami melajari nih jersidin tengah malam tuh nyawa nange mun nyawa kada kawa sembahyang minimal nyawa berdoa amun nyawa kada berdoa juga minimal nyawa berucap amin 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 bila takalap tengah malam kenapa sampai subuh tanya maaminkan bahapal tuh untung-untungan usia si wali parahatan minta bebini 4 kita maaminakan rezeki ya kita aku jawali minta bini 4 amin bisa dapat juga Allah siapa yang ditakdirkan Tuhan tengah malam
kawa bangun mudahan malam ini kawa bangunan ini bulik di sini kawa menahajud nah istah 12 dah malelang kena kada lawas tahajud lagi jangan bila pian bawa guring bisa jam 9 ya bangun tengah malam bangunlah tengah malam tuh tempat doa mustajab ya tempat doa qabul orang Allah hampir garing karena Nabi menyebut di qaradatud da'i anil jasad menolak penyakit daripada tubuh jadi orang hampir garing satu amalannya lah yang kedua amalan supaya sugih yaitu birrul walidain berbakti kepada mama dan abah bila mama abah masih ada itu sebujurnya merupakan kita berataan bahasa istilahnya tuh kayak ini nah wakil Allah Ta'ala ada di muka bumi tuh mama abah kita istilahnya tuh kayak itu tuh walaupun Allah Ta'ala kada perlu wakil macam-macam wakil Allah Ta'ala ada di muka bumi mama abah kita apabila mama abah kita mendoakan kebahagiaan gasan kita pasti bahagia wali kutub berkumpul mendoakan kita masih belum bisa menyamai satu orang mama atau abah kita mendoakan kita makanya minta doa jangan jauh tuh di rumah pusaka kita masing-masing ketika kita bisa memposisikan diri kita bakti lawan kuitan hadangi aja Tuhan maruruk rezekinya lawan kita kalau engkau posisikan mama dan abah kaya raja juga kaya raja pas tapi bila kita mau ulah kuitan kayak pembantu lihat aja kuitan kita tuh jadi patokan makanya tidak ada raja dan ratu di muka bumi bagi seorang anak kecuali mama dan abahnya bukan bininya yang jadi ratu tuh bukan yang jadi ratu seorang laki-laki mamanya bininya bukan ratu bininya cuma sekedar pendamping hidup bukan menyamai derajat ratu hanya sekedar apa ya ibaratnya tuh ratu apa nang ban sirap apa lah istilah permaisuri itu tak bawah lah pada ratu lah yang modelnya kayak itulah bini itu posisinya tak bawah pada kuitan kita nang jadi ratu bagi seorang laki-laki mamanya yang jadi raja bagi seorang laki ketika kita bisa menjadikan mama abah kita jadi raja jamin Tuhan maruruk rezekinya lawan kita makanya ini amalan anak suge kuitan perhatiakan dangari talinga berataan nih akan ini nawani-wan kuitan wah ini banyak nawani-wan kuitan wani menyahut wani menjawab mendikte lawan kuitan kayaknya inya nan jadi kuitan mamanya jadi anaknya modelnya kayak itu tuh itu sesuai dengan sabda Nabi antalidal amatu rabbataha ketika kiamat makin parah banyak budak melahirkan patuanan ya Nabi banyak di akhir zaman anak-anak terbukti sudah wajah ini terbukti anaknya mengancang-ancang mamanya ranai dekawannya hot tinggi aksara anak joran tuh padanya umat aja wani-wani anak-anak ini nangis kenanya umat datang kau dah tuan guru nepe guru anakku to waninya anakku to lain anak seorang anakku to nepe kayak nepe aku di mandi banyu mata guru aku nangis di rumah tuan guru
Melihat orang gue bisi anak engka itu solehnya, solehahnya behiri banget aku melihat. Hendaknya anak seorang engka itu juga. Kayak apa guru ini menangis. Nyaman lah, makan hati jadinya. Gara-gara bisi anak durhaka, mudahan anak-anak kita semuanya soleh-solehah. Nah, amalan hendak sugih mama abah kita perhatikan. Dan ternyata yang paling banyak ketulahan lawan kuitan itu bukan hanya dari kalangan kakanakan nang halus-halus dan nang bujang-bujang. Tapi 80% menurut survei membuktikan 80% membuktikan anak laki-laki banyak durhaka kepada mamanya setelah lagi bujang pasian lawan mama abah. Baya sudah kawin wani lawan kuitan. Kenapa? Persen survei membuktikan kakanakan nang sudah kawin wani lawan mama abahnya. 80% biar. Sadari diri masing-masing. Kita imbah kawin wani kah lawan kuitan atau apa? Tanyakan hati Anda masing-masing. Apabila wani wan kuitan melawan akan bini, tobat segera. Karena posisi kuitan wajib diutamakan. Jika terbentur perintah kuitan dengan bini, dahulukan kuitan. Bini kaina. Atarpang aku jemamanya kabaruh. Kabaruh dulu. Hanya rema atar bini ke pasar. Karena kawa jenyam bini. Atar aku ini juga. Bila kada aku minta cerai. Terlalu bepala jadi bini nang itu. Ntar ngarannya babaya nang itu aja minta sarak lah. Nah, itu ngarannya bibinian tuh handap berpikir. Karena akal binian tuh sedikit. Makanya hak talak itu andakannya talak laki deda. Jaka binian tuh diandaki Tuhan talak ada nang kami di 3 kali sehari talaknya. Apa mau bayar bawa mamai saya ku talak abahmu aja. Naham janya laki mepain tau. Kawa diunjuki talak. Nang berhak menyambat talak cuma kawa manahan kayak apa? Yaitu coba membinian babaya saya ikat hudah. Aku yang gini talak aja dah aku jangan minta talak kok. Babaya aja salah saya ikat minta talak. Dikira pian talak tuh nyaman kah? Nyaman lah kada balaki. Nyaman lah. Mun mahir nang ada beisi laki kada balaki merasa pian kalau sudah tiada baru sudah dadahnya merasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Aku rasa hidup berat toh. Merasa laki dadak mahir ada nanti mamai hari-hari pas kadada marah asa hawai aja. Lagi itu muhanya dadahnya merasa laginya ada entah talak aman lah. Jangan hendak kayak itu lah. Dengari binian dari talinga. Perintah kuitan lawan perintah bini, maka laki wajib mendahulukan perintah kuitan. Beda urusannya dengan binian. Kalau si lalu diperintah jua oleh lakinya tapi imbai, maka bininya wajib mendahulukan laki berdahulu jar kuitan. Nan jadi kuitan paham umay aliyang kau ne pina membuang benawan aku laki mau aja didahulukan aku diapai. Nah ini ngarannya kuitan kada pintar ilmu agama. Inilah makanya disuruh talabul ilim faridatun ala kulli muslim, mengaji ilmu agama fardu ain hukumnya bagi tiap-tiap orang Islam supaya paham pembagian tugas. Bibinian tuh bila rahatan bujang ampun mama abahnya, bila sudah dinikahi orang ampun lakinya. Mama abahnya tuh beda dengan lalaki.
mati, tatap ampun mama abahnya. Paham kah? Paham kah dah? Paham. Lalu ramai gitu aja. Supaya hendak sugih ya kan. Supaya sugih kuitan diperhatikan. Berbakti pian. Tapi guru ajar. Banyaknya kami melihat ya orang wani-wan kuitan tapi sugih. Pian kada usah melihat dohirnya itu. Kalaupun ada orang sugih tapi wani lawan kuitan, lihat aja, kasugihannya tuh kada pernah membawa tenang. Kasugihannya kada pernah membawa nyaman. Pasti dah. Biar duit satu yok, tapi masalah menyerabut. Duit di rumah betabala. Limpas tabala di rumah. Kalau banyakkan duit. Tapi wani-wan kuitan, duitnya kada pernah membawa nyaman. Pian hidup di dunia ini hendak nyaman kah, hendak banyak berduit kah? Ada boleh keduanya. Pilih nah antara dua. Pian hendak nyaman dan tenang kah, apa banyak berduit aja? Tapi kada tenang. Hendak nyaman, hendak tenang, iyalah. Kita berdetak karena disebutkan di dalam kaidah agama kita, al-ghina, ghina itu hati nasugi. Biar duit satu yok, tapi hati kayak dalam neraka, itu kada sugih belum. Tapi biar duit seadanya, hidupnya lapang, hatinya damai, kada ada pikiran napa-napa, orang masa muhanya kurihing aja. Ini sugih berarti. Sugih. Hidup kada ada bisi hutang, sugih. Nyaman. Sedap. Ikan asin sambal lalap. Baju sederhana asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Sugih itu makanan seadanya, baju tak tutup aurat. Makanan seadanya aja, lalapan hari-hari, lamongan ayam panggang. Seadanya aja. Baju nutup aurat, awak sehat, pikiran biar duit banyak tapi kada tahu. Nah, biasanya pian orang-orang nang wani lawan kuitan itu biarpun inya berduit banyak tapi ketenangan kada pernah didapatkannya. Naudzubillahi min dzalik. Nah, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, kunci yaitu sedekah. Makin jamin jabian. Makin percaya enggak? Nabi menyebutkan manaqasa malun. Riwayat yang lain manaqasa malun bis sadaqah bal yazdad. Tidak berkurang harta karena disedekahkan, bahkan bertambah. Janji Allah wa ma apa yang engkau nafkahkan pasti diganti. Kita mau unjuk 100.000, 100.000 itu diganti Tuhan. Ibah itu dilipat gandakan jadi 10. Belum lagi tuh bebalasan lain belum. Diganti sudah pasti, tambah pulang kelipatannya. Jadi bila kita gantian dari Allah Ta'ala, dan itu sudah dibuktikan, duit tuh makin diberiakan, makin berbanyak. Percaya kada? Nah, ada tapi wani jawab. Kenapa merasa bila sudah duit tuh keluar sudah kimpis kantong. Asaan ngeluarkan. Itu Bang, namulah kita nih kada tapi wani menjawab. Tapi kalau orang yang sudah itu dijadikan tempat memancing rajaki. Kita nih susah.
Apa-apa kada dapat, coba pian pancing rezeki itu pakai sedekah. Hanya ataupun pian hanya membuka toko sedekah dulu. Ini pancingan supaya rezeki datang. Abuya Al Habib Hasan bin Ahmad Baharun mengatakan, akhrij fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu, kata beliau, pasti akan datang sesuatu nang kada dikira-kira. Yakin dia biar datang menghampiri kita. Sedekahnya terang-terangan. Shadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabb. Bersedekah bahasa sembunyian itu mencegah murkanya Allah, memadamkan murkanya Allah. Tuhan hendak sarik kada jadi sembunyi-sembunyi. Wa sadaqatul alaniyah, dan sedekah yang sifatnya terang-terangan, sadaqatul alaniyah junnatun minan nar. Jadi bersedekah tuh bepatak-patak bujur, beterang-terangan bujur juga. Jangan juga bersedekah tuh or bepatak aja. Seumuran desuah diumumkan, sesekali lah diumumkan. Apalagi hidup di kampung jadi tuan guru. Ngerti lah Mekal? Ngarannya. Di kampung jadi Mekal. Kampung jadi orang penyugihnya. Jangan bersedekah sembunyi-sembunyi, diumumkan sesekali supaya jangan ada sangka jahat di antara kita. Munnya kada diumumkan kena orang sangka jahat, cah jurang itu sugih wara menetangnya so sedekah, berarti orang. Seperti orang wara. Umumkan supaya jangan ada orang bersangka jahat lawan seorang. Umumkan bekal bersedekah. Lok panginangan karena itu umumkan dari haji nah nang paling sugih di lok panginangan itu bisa disambatkan nang paling sugihnya toh lok napa ngarannya sini iya eleh lok panginangan ini lok tuh napa look le lok tuh mana tadi timbul ingat lagi nak kena inyok oleh sampai lah terang-terangan tadi lah sedekah terang-terangan sesekali lah sembunyian aja beritaan aku guru aja bapatak aja ada waktunya kita bersedekah tuh sembunyi-sembunyi, ada waktunya terang-terangan. Nah malam hari ini pian hendak sembunyi-sembunyi kada apa-apa, hendak terang-terangan bagus juga. Terang-terangan tuh nang kayaknya lilang tuh terang-terangan membahas sembunyian beritaan aja napa deh hilang iya Karina tuh kan lilangnya berapa orangnya udah tahu berapa jar ini beritaan apa aja maka ini kami sembunyi-sembunyi aja nyahut apa nyahut sembunyi-sembunyi isyarat aja lah berapa aja orang bisu jadinya sekampungan kayak itulah ada sahut aja terang-terangan ada aja pahalanya berlomba-lomba dalam kebaikan. Nah yang mana yang hendak sembunyi-sembunyi silahkan kita sediakan, kita edarkan selendang sembunyi-sembunyi deh sembunyi-sembunyi. Nah selendang lalu buat panitia kita edarkan selendang panitia bujuran gini nah langsung praktek gini ada awan ini langsung praktek mudah-mudahan nang meisi akan selendang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal hajatnya hajat dunia hajat akhirat diberi anak yang saleh salehah mudah-mudahan berkat maisi akan di selendang itu hidup kita berberkat selamat manfaat dunia sampai akhirat amin ya rabbal alamin apa anak banyak anu tadi ga woi
Hmm.